ครับวันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับ Nelson Mandela's granddaughter turns back on his ANC party อันนี้ผมก็ยังไม่รู้จักคำว่า ANC party นะครับพรรค ANC หรือเปล่านะครับ Nelson ลูกสาวของ granddaughter น่าจะเป็นหลานสาวนะครับหลานสาวของเนลสันแมนเดลากลับคืนสู่พรรค ANC ของเขาแสดงว่าเนลสันแมนเดลานี่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับเปิดไปดูอ่านเนื้อหาข่าวกันเลยนะครับ Nelson Mandela's eldest granddaughter will no longer vote for South Africa's ruling African National Congress, saying the party no longer held the values that her grandfather had fought for ส่วนตัวนี้อ่านไม่ออกเลยครับเป็นชื่อคนนะครับซึ่งเกี่ยวกันกับแมนเดลาเช่นเดียวกันนะผมจะอ่านอย่างนี้แล้วกันนะครับ and Dialga Mandela 52, a nurse who runs a Mandela Family Foundation to uplift the rural poor, said she had been left despondent by the ANC-led government, which she said was squandering public money and neglecting the poor บางสับการไม่ออกเหมือนกันครับ This is not a decision that has been made out of anger, said Ms. Mandela, who is the first in the family to reject the ANC. I've been thinking about it for a while. It's been a build-up. She said worthwhile projects in rural areas were always held up by a lack of funding. Yet the government, led by President Jacob Zuma, was wasting billions of rand. The ANC's cluelessness after a government blunder caused the death of 96 state physiatric patients in the Gauteng province last year was the tipping point in her decision, she added. นี่อ่านยากนะครับเนี่ยคำนี้ physiatric นะ patients แล้วก็ชื่อจังหวัดนะครับ Gauteng province. The patients were part of a group of 1,300 who were transferred from a private hospital to 27 charitable organizations as a way of saving money คำว่า charitable ตัวนี้ก็ยังไม่รู้อ่านว่ายังไงก็ได้ต้องเปิดดู dictionary อีกทีหนึ่งนะครับ Many of the bodies of the patients were found to have head injuries and unexplained bruises. At the opening of Parliament in February, the ANC elected speaker refused a request from MPs to hold a moment of silence of the patients. For me, it's a problem of accountability, she told the News 24 site. อันนี้หล่อนบอกแกเว็บไซต์ News 24 as it's one scandal after the next and there's no accountability and our people suffer for it
Mr. Mandella, whose father died in a car accident in 1969, said her grandfather would never have supported blind loyalty. She does not know who she will vote for yet, but said she is looking for a party that will uplift rural areas. I will not be voting for something that does not resonate with me anymore and does not resonate for what granddad and his comrades fought for, she said. มันมีศัพท์คำหนึ่งคือคำว่า resonate แล้วก็มีคำว่า granddad ก็น่าจะเหมือน grandfather ใช่ไหมครับคำนี้ก็เป็นคำน่าสังเกตนะครับตรงที่ว่าเขาไม่ใช้คำว่า grandfather ซึ่งเป็นคำเป็นทางการเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเขาใช้คำว่า granddad ซึ่งเป็นคำที่ไม่เป็นทางการนะครับคราวนี้ยังเหลืออีกหนึ่งหน้าใช่ไหมครับMr. Mandela who died in December 2013 was elected South Africa's first black president in 1994 after spending decades in prison for fighting against white minority rule นะอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับแต่รู้ว่ามิสเตอร์แมนเดลาเนี่ยได้เสียชีวิตไปในเดือนธันวาคมปี 2013 ถูกเลือกตั้งขึ้นมานะครับเป็นประธานาธิบดีคนผิวดำของแอฟริกาใต้แอฟริกาใต้นะครับ South Africa นะอันนี้ไม่ทราบว่าทศวรรษมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ spending decades in prison ภายหลังจากที่ใช้เวลาไปกว่าทศวรรษนะฮะทศวรรษหรือเปล่านะน่าจะทศวรรษนะ decades in prison ในคุกนะครับ for fighting สำหรับการต่อสู้กับอะไรเนาะคน minority rule กฎอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับของคนผิวขาวประมาณเนี้ยนะครับ The ANC has been beset with corruption scandals since Mr. Zuma 74 was elected to office in 2009. Last year, the country's highest court found that he had violated his oath of office by refusing to abide by report by a state watchdog to pay back public money spent on upgrading his rural home. He also faces the reinstatement of 783 corruption charges linked to a multi-billion pawn arms deal nearly 20 years ago. The party, which has won ever election with more than 60% of the vote since 1994, suffered its worst ever election result in August last year, losing the key municipalities of Johannesburg, Pretoria and Port Elizabeth to the opposition Democratic Alliance Party.